Riusciremo a fare una bella partita da canale? Joker sta facendo bidu Vediamo un po' se riusciamo a fare Questo secondo me è un bonus sniper Eeeeeee Mmm Qualcuno che prende il martellore Vi spacco la faccia Benissimo Allora per i più Allo Voi pensate che sia fatta E che sia vinta E' vero ho un loot della madonna Però Però Mamma mia ragazzi sono gonfio come pochi Veramente eh C'è un lama che Si è spaventato Perché vorrei proprio evitare Un sniperino Sniperino Questo mi fa tra l'altro io lo dico Non l'ho mai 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 preso Ma mi fa raga Perché non c'ho Eh questo sarebbe Eccolo che arriva A giocare contro gli sniper Ammetto Non è facile Cioè in particolar modo Quando sono subdoli Come questo qua E quando ho un pompa di merda E quando è anche la prima partita Eh 24 Mila baci Che io faccio Che succede Ho visto viola Madonna Giovidec Madonna mia Giovidec Ah Giovidec Allora io sono abbastanza sicuro Che comunque sto Contro Sniper Sono Sono abbastanza sicuro Ragazzi Perché Giocare così Eh poi Vedi raga Non gliela fa raga Sono due Che mi stanno sniperando Di brutto Ragazzi Ah c'è Goku Che non ha capito tanto Come si gioca a sto gioco Raga Che faccio Sto contro due Quindi Uno sicuro sniper Che è quello di prima Guarda Lo vedi quello sopra Quello là Guarda Bro Ti rompo il buco del cuo E' una cosa impossibile per me Ok Giovidec Non ci sto capendo Niente E non sto scherzando Allora Io uno sniper L'ho ucciso Fino a prova contraria E schiattated Che era quello che tra l'altro Mi interessava Così il coglione Andato nel gulag C'era Armi di me Ok Giovidec Un attimo Lo sai che mi impegno Non è che ho bisogno Di te niente Giovidec Dopo te parlo Te sento Te faccio Ok Ci tocca un altro balletto Giovidec Mo do una manata in faccia Sta buono per favore Lo sai che quando gioco Mi impegno Con che Giovidec Pure tu quanto cazzo Puoi donare Madonna mia Giovidec Il tizio Il tizio Se n'è andato Però eh Non è che è rimasto Qui a rompermi I cabizons Decisamente Sì Decisamente Sì Decisamente Sì Decisamente Sì Una me la tiro Dai Let's go Let's go Let's go Cerchiamo di chiuderla Da canale Ma non Non credo che sia Da canale Perché Mi hanno fatto perdere Un botto di tempo Azzurra Ma nessuno ti ha messo In stand by Nessuno ti ha messo In stand by E il bot Io che cosa c'entro Ma se io sto giocando Come faccio a metterti In stand by Scusami eh Cioè Pensaci un attimo Ma non me ne ho preso questo Giusto Comunque come skin È molto piacevole questa E non mi dà neanche fastidio Questa roba qua Schipidibo Ok Ok Mannaggia che gioco Pazzesco Brutta storia Bruttissima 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 storia Brutta Questo raga Si sarà Incazzato Veramente Greve Raga Cioè Se io fossi Stato in lui Mi sarei veramente Incazzato Un botto Un botto Raga Tantissimo Non sto scherzando Cioè Veramente Mi sarei Incazzato Che brutta morte Raga Pistola buona Comunque Pistola buona Purtroppo Raga La partita è molto bella È molto piacevole Ma non credo Di fare Kill Cioè nel senso Che mi sembra Una partita Con una lobby Un po' più Sopra Le righe Cioè Non sono Per chiarirci Non sono Bot Ecco Ok Cioè ci sono Delle volte Dove sono Molto più Deboli Qua a metà Di una lobby Un po' più Complessa Ma mi ha paura Decisamente Raga Decisamente Sulla pistola Senza ombra Di dubbio Chissà perché Stasison Eh 30 30 E lo sapevo Che mi arrivava Dietro Ok Via Allora Dico la verità Sapevo Allora In un secondo e mezzo Secondo me È diventata Da canale Però mi servono cure Raga Mi servono cure Mi servono cure Mi servono cure Tanto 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 Ok Perché si è riparata la macchina Secondo voi Raga Mi servono cure Perché potrei Incazzarmi Parecchio Se perdo Questa partita Tra l'altro Che sto giocando Di Cristo Io ve lo dico Ok Il problema è Non ho cure Guys Merda Cioè io posso Pure zompare Sopra ste cose Ma Bella partita È diventata Bella partita Tutta insieme Oh Mannaggia Quella A sto punto Prendo questo Ok Ok Mortage Due Via Per forza Per forza Per forza Per forza Per forza È diventata Un po' greve Difficilissima Raga Ah non mi laggare Non mi laggare Non mi laggare Cacchio Merda Che partita Di merda Porco schifo Che partita Mamma mia Che partita Raga Mamma mia Mi servono cure Raga Che mi servono Un culà Qui eh Nascia Quella Eh ma Qui sto bene A magna Mamma mia Che bella Partitella Ce ne stanno Un paio Che Se la giocano Seria Quello Con la skin Bianca Te pareva Mi vado Un cagarella De ste cose Ok Piano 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 Ok Allora lo scudo Mi potrebbe essere Davvero Davvero Utile Eh lo sapevo io Che mi dava qualcosa De buono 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 Perché lo scudo Mi potrebbe essere Davvero utile Peccato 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 Lo avevo Massacrato Siamo rimasti In nove Sicuramente C'è qualcuno Che sta dentro Qualche cespuglio Sicuro Cento per cento Lo scudo Secondo me Provo Impicciam Regà Rischio un botto Rischio un botto Ok Quello Riftato Io non tanto Uno Mo so Torto Dei Gabazzici O mi Prendo La macchinetta E Provo Entra Dentro Qualche Cespuglio Perché Tanto Io non Le uso Cespuglie Quindi Chat Scusate Ma sto Impegnato Eh Ma raga Che situa Di merda Porco Mondo In Cinque Anzitutto Nessuno Pinkato Da me Regà Questo L'ho Distrutto Due Volte Vabbè Un po' Difficilino Comunque De mordi Li mortacci Tua Siamo rimasti In tre Una a destra Una a sinistra Via Let's go Difficilissima Come partita Regà Livello alto Livello alto Di lobby Livello alto Livello alto Di lobby C'è una a destra Una a sinistra Se sparo Prima io Mi faccio Nemico Uno Vedi Se io sparo A quello Mi faccio Nemico Quello E quello Sa dove Sto Perché ci pinga Tutte e due Quindi in questo momento Dovrei aspettare Loro due Che si menano Figa Quella Però Scusate chat Benissimo Allora L'auto Non credo Che possa essere Assolutamente Benissimo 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 E voi direte Perché benissimo Ci Vi ricordate Quello con la skin Bianca Che vi avevo detto Regà Guardate questo È un dito Nel culo Pazzesco Molto bene Attaccarlo Non credo Che avrebbe Molto senso In questo momento Quindi noi facciamo Sicuramente Sicuramente così Tanto che Lui non è safe Straccato Figlio di puttana Però secondo me Lui ha molte Lui ha molte più cure Di me Oddio Jovidek Aspetta Un secondo Let's go Let's go Jovidek Let's go Portato a casa Bellissima partita Ero Ero Ero